Teriiwo. Egenze Kenya? Si Kenya. Yekora yokka. Yekola yokka. Kati eyo bakyagikolako naye banaatera ogimaliriza. Naye yali yali yayimirira. Eh, kati saawa zino olaba bali mu kutikula amabaati. Wekomawo genda kusanga nga gali tayaali. Tikedde egatwale. Gatwale Mwanza, Tanzania. Kati ate ako ka Mwanza akakamiri ka Tanzania. Kati kalese maalo eno. Bali mu kukatika saawa eno. Kameeri katono. Kati olaba ali eri ng'alinze maali ye. Eno guno egaali y'omukka. Nabiri byonna byolaba byonna bijjudde bingi. Yonna eyo maali. Yonna maali. Kati bamala kuloodinga bwe bati. Bateekako containers. Emmere ejja neyimirira wali. Batikula nga bateeka. Basindikayo kugenderako byonna. Egaali y'omukka okukoola kirebi. Yes, we are still live on Port Bell. Why? Kati muli amenvu enkima ziri ezo. Eziga z'ebyoma. Port nyowe kyamazima baba bagisibiise nanka eki. Just embaaho ezo zigenda Mwanza ezo? Bangamba muwala wa Museveni we yazimbawo. Ye nyumba ye. Kyawo ekikiri. Kikalina kiri kiri mpanvu eri. Yes. Kyonka tutambula. Wano osobola otambulirawo? Oluusi zigenda ne zijja wano zonna. Kati tewali emu ebeera epaakinze awo. Endala bazireeta wala ne zipaakinga eno. Ne zipaakinga lino ly'ekkubo eribeera likola ki? Yes, ukore media still. Nomureba engineer Duncan weena taine bitengo. Hey! Kyana! Eh, noshwa ngu nihatambura for sure. Okukyakara sikurya mwana. Yasaya abakwenda kukora erya engineering ogwo n'owa GTS guma aha sente agume aije akyakare hanyuma ogweho. So noreeba abantu bariyo nibavuga obwato, noreeba abantu bariyo nibatereeza emeeri buri kimwe kyona kyona kyona. Life eri aha egi baragyeta Port Bell kandi nyine muganda wangye Beazini ZJ na engineer Duncan. Abambara. Turyareka Victoria life. Tureba side oku, tureba side oku tugira ngu twine kubareetera eby'obuhangwa kandi twine kucamu kutamburamu mukara amaizi kutambura ukareba ensi kunu n'obuteeka. Kandi tukiriho nikyeyongyera, turiho nituza kuza omu meeri ei bariyo nibakora, so watch out for us. Mukyara ninza kukureeta kunu, orikwenda kuba omukazi wangye eshaaha yoona ninza kukureeta kunu mwana. Na Beazini ZJ nawe. Widea widea nyowe buri mwishiki we n'okudadeti kumureta amaizi. Mureete amaizi, akuha amaizi. Akuhate. Idea. So murebi witu wankore media, make sure that you follow whatever we do. Ekitukutayo kyona omanya ngu tukureetera buri kimwe kyokunda. So wano ora nkora Nkore Media, omanya ngu n'okurambura Uganda. Yoona. Noguma noreeba Nkore Media church. N'okurambura Uganda nitukureetera abantu ya Port Bell. Baserabu twine bingi abu tushangire Kampala bowazikunda kwe MZ International n'abandi. Yo n'abandi. Don Hilary n'abandi ba Don. Dize Boy Katoto mwena. N'abandi boona. Abantu bingi bingi. Next year Nairobi, Kenya. Yes. Yes, omuri witu wakore media ya Port Bell. Hano niho bakuba nibarodingira emere, hano niho bakuoffroadingira. So abakureta akagwa, abakureta ebyobufuzi byona. Mwanza noraba bari n'abatizere nibazoha Magufuli furi furi magu. Eki n'ekimera ekikunda. Ai! Nibaza. Bakitwara kuri hagati inemu pampu z'amaizi, then bakiteekamu, bakisizamu amaizi zoona paka muside ezo harimu tanks zigira amaizi ziza ahansi. Ahansi rero egi. Kiyo ekikuza ahansi. Barimu egi n'emere egi. Ekyo egi ebiti. Barimu nibakoreraho bakuraho eri nka garage yawe. Eh, so cyo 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 kukikweza kirugaho mbwenu. Kuza ahansi kuzamu amaizi tanks zikize kuza ahansi y'amaizi. Aho naijuramu amaizi, omwo omuntu nihaijuramu amaizi. So emeri kwe hati etambura amaizi erugayo. So hati kwe kumara kugenda yagaruka. Baihamu amaizi muri yo ahansi kigakakiza ahaiguru. Baihamu amaizi. Nywaza nkani njangu nkanja. Eya Uganda eki barimu nibagarra. Yes, omurebi witu wankore media, twine okumanya kiri nk'oku okukura barimu nibagarraho Uganda rw'ebi nko barimu nibagarraho na n'emeri nk'ezi. So omuntu witu ninga shi wanaturambuza niwe arimu natushobora. Jinja Pemba. Kugarraho emeri egi n'ekuba. Yayamara obwire bwingana ki epakingire? So neriyo eri hariya yafiire nibaza. Obundi obu twija last time egyo ebere ekeriho aho. Yeah. Kuba tukazamu itwe twatemba n'ahaiguru. So ba engineers nibabihahe? Bagambire ngu wa muhara wa muzeeyi naseera. Utagyegomba niiwe okaza omu kishaka. Ahu oramusigurire ni nkahi? Washomera hi? So eshaaha yoona nibaza kuza aha kaato? Miami Beach. So waanozayo nooraba hi? Kwonka ka nkubuuzeho ekibuuzo kimwe. Akaato obu obw'emikono haine akaragwire nk'omu? So waaba strong ngu nooza ka baije bakunage. Tize waters. Tize? Ah, imports zaki? Z'enjaga ninga ebindi? Eh, wa ebyemari omurimo gwange so murimo wankora media Engineer Duncan gamba experience yawe. Ex Kampala wagireeba ota muganda wiitu? Obwine mboga nimanyisa ekyenyanja ninga. Oriire emboga ninga toriire emboga? Ukabambarira basi mbwenu muferi. Itwe tugiire aha computers we engineer yariire emboga. Yariire ekyenyanja. So nora this is deep waters here. So aha henyine ahu twemereire ni rwagati na kona. Iwe bwo bukabwiye.